Nii, ja B-Smarti mikrofoni heli on umbes selline. Kuna ma praegu sõidan, siis on see tõenäoliselt on päris tuuline. Aga oletame, et ma ei sõida, siis see mikrofon kõlab selliselt. Praegu tuult ei ole. Lind laulab. Päike paistab eredalt. Nagu näha. Ja tundub, et kaameral tegelikult on natuke raskusi sellega, et see dünaamiline ulatus paika saada, et valged on liiga valged ja mustades puuduvad detailid.